Laij, koj tias koj muaj ib tug hluas nkauj nyob nram lawv lub zos nrad no es puas tiag mas? Txhob txhawj mas, koj nrog kuv mus tham mas ib pliag koj yeej pom yeej paub xwb os. Kuv nyob, kuv no tias koj muaj ib tug nyob nrad zoo nkauj tshaj plaws thiab na, nyob qhov twg thiab mas? Kuv muaj ib tug nyob nram lawv lub zos nrad thiab ho. Nws zoo nkauj heev li, nws yog tus seem tau ntshav nkauj ntsuab sib ob nyob rau nram lawv lub zos nrad na. Ua li ntawd thiab tiag los? Yog zoo nkauj tag npaum li koj no ces wb ob leeg mus, koj tham koj tus kuv tham kuv tus wb mus mas. Ces ob leeg mus. Pw nub yog, tus hluas nkauj kuv hais koj ntawd txawm yog tus no tiag. Ub, Npawg Nuj Nplhaib, koj hais tus no xwb. Tus kuv hais twb yog tus no thiab ne. Ub, Nuj Nplhaib thiab Nuj Yob, nej tuaj los? Tuaj. Lwm dej, hnub no twb yog xiab ib lawm nej tseem tsis noj peb caug, nej tseem nyob tsev paj ntaub xwb los? Kuv los, hnub no hauj lwm ntau ntau tsis khoom mus na. Lwm dej, koj puas kam es wb sawv no nrog koj hais lus me ntsis puas tau ne yom? Tau mas, tsuas yog neb nquag sawv ntawm koj xwb. Tej no xwb yooj yim xwb os Lwm Dej, koj tsis paub thaum kuv mus caum ntxawm na, mus tsheej hnub ke, kuv twb tsis li cas li hos. Ub, tias yawm Nuj Nplhaib, koj puas kam piav koj zaj dab neeg rau kuv mloog thiab puas tau na? Yooj yim xwb os Lwm Dej, yog koj xav mloog no kuv mam piav me ntsis rau koj mloog mas. Kuv nyiam koj zaj dab neeg heev li, thov koj piav rau kuv mloog seb puas tau na. Ua li mas. Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej sawv daws npaj mloog kuv tus Nuj Nplhaib no zaj dab neeg seb mus zoo li cas ua. Ub, thaum ub ces lub ntuj tsim lub teb xeeb, lub ntuj tseem tsim tau kuv yog Nuj Nplhaib thiab Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm ces kuv lub hlub thaum yau mus txog 18 xyoo, kuv txawm tsis muaj ib tug hluas nkauj nyiam hlo li. Ces muaj ib hnub kuv mus pom Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm tom kev lawm, ces kuv txawm nyiam nyiam ntxawm li. Ces kuv tuaj tham ntxawm ces kuv kuj paub tsis zoo thiab. Ces muaj ib hnub kuv mus ua txiv qeej lawm ces kuv tsis paub xyov li cas ua tsov tseem tuaj tham ntxawm thiab ces xyov lauj, tsis paub thiab lauj, ces xyov kuv zoo nraug dhau hwv los yog li cas ces muaj ib hmos ces tsov tseem los txia ua kuv mus tham tham ntxawm thiab ces kuv los kuj tsis paub thiab ces muaj ib zaug ces xeev laus tso ib tug tub qhe tuaj hu kuv mus xa xeev laus tus ntxhais mus ua nyab no ces kuv txawm mus lawm ces saum qaum ntuj lawm ces ntxawm txawm tso peb tseg lawm lauj. Ces Nuj Yob txawm dhia tuaj hais rau kuv hais tias ntxawm tso peb tseg lawm no ces kuv txawm los lauj. Kuv yuav los ces kuv txawm muab tsab qeej pov ua ntiag ces kuv txawm dhia dhia los ces kuv txawm ya cuaj lub roob yim lub hav ces tsis muaj ib tug dab tsi dawm kua taw kiag li lauj. Los txog tawm ntxawm lawv tsev lauj, ces xyov ntxawm lawv ua dab tsi thiab lauj, cas pas ntau li ntau ces kuv txawm ya tsis dhau ntxawm ntawd tus laj kab txeem dos ntawd txeem ib niag pas tseem tshob kiag kuv sab plab no thiab. Ces ntawm ntawd ces kuv los nyuaj nyuaj siab thiab lauj, mob kuv siab tshaj plaws li lauj. Mob siab tshaj li. Txhob quaj Nuj Nplhaib, cas yus txaus tu siab ua luaj li, koj piav ntxiv mus saib. Ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv rov qab los lawm, kuv mus ntaus ntaj txua neev tau lauj, ces kuv muab niam qaib niam npua niam nyuj coj los sim ntaj tag du lug lawm ces kuv nyem muab maum nyuj ntawd coj qha qhuav tau ib nab seev, kuv tsis mus caum ntxawm thiab tsov ntawd. Ces kuv Kuv mus ces caum caum mus nqaij dej noj xav tag li lawm, ces mus tau peb lub xyoo ntiam os, ces kuv txawm caum txuag cov niag tsov thiab coj tau Ntxawm ntawd mus lub tim qab tsua tab lawm. Ces kuv caum tsov thiab Ntxawm ntawd coj mus txug qab tsua ntab ces kuv txawm mus pom ces tsov wb txawm sib ntaus sib tua sib tsuab sib tsuab ces ntaus tau peb hnub peb hmos tsis muaj ib tug yeej tug swb li ces muaj ib hmos lawm ces tsov txawm tsaug tsaug zog ces tsov mus pw tib thooj ntawd ces kuv tib nkaug li no ces tsov plab to nchuav ces tsov nyuv tawm tag ces hnub ntawd ces tsov txawm tuag kiag ces kuv mus coj tau Ntxawm rov qab los nrog kuv ua neej. Ces tau ib hnub ib lub xyoo tom qab ces Ntxawm txawm muaj ib plab me nyuam tsov lawm ces kuv tsis paub thiab lawm ces Ntxawm txawm coj mus xya rau tom hav khaub lawm. Ces hnub ntawd mus tso quav no ces kuv txawm mus pom ces kuv txawm dhia dhia rov qab los nqa kuv tsab maum tsiag ntawd mus tib txuas li no ces raug ib niag tuag hlo ib niag nrov tsig tom hav khaub lawm ces kuv txawm li, nws txawm hais rau kuv tias kuv heev tshaj lawm ces kuv tos peb xyoos rau no ces kuv nrog nws tsov sib ntsuas zog tau peb hnub peb hmos los kuv tsov tsis yeej tsis swb li thiab ces muaj ib zaug ces Ntxawm txawm tuaj thiab ces Ntxawm tsis kheev kom wb ob txiv tub sib ntaus no ces kuv txawm tsij tau kuv tus kheej thiab ces npau npau kuv tawg ces kuv txawm tib ua li no ces tsov txawm ua li no thiab ces nrov poog ces raug kuv niam Hmoob sib ntxais nkauj Ntxawm ntawd txawm tuag kiag lawm lauj. Ces kuv txawm nyob tau ib lub xyoo ces kuv thiaj li rov qab los ua tsaug xwb nyob li no es thiaj li rov qab tsis muaj tus hlub rov qab tuaj tham mej los mas. Es mej yog, koj puas muaj ib zaj dab neeg piav rau peb mloog ntxiv lawm na? Li Dej, kuv hnub yog tsis muaj ib txoj dab neeg twg li os. Yog li cas koj lub npe Nuj Yob cas yuav mus nrov luaj li na? Twb yog hais tias kuv zoo nraug dhau es nram ntxov xwb os. Nuj Nplhaib thiab Nuj Yob, neb tuaj nyob dab tsi ntawm ko na? Ub, Ntsuag, koj tuaj los? Ub, tus no txawm yog Ntsuag ntag los. Ub, peb zaj dab neeg no tsuas muaj Nuj Nplhaib, Nuj Yob thiab Lwm Dej xwb na. Ob niag Ntsuag mloj ko tseem tawm tus no thiab na. Hnub no hnub xiab 1 xyoo 2020 na, kuv tuaj noj peb caug thiab tuaj tham hluas nkauj na es neb ho tuaj dab tsi ntawm no thiab? Ub, twb yog hais tias hnub no ncaj rau hnub xiab 1 xyoo 2020 na, wb yuav tuaj noj peb caug ntsag thiab. Es ua cas es koj tsis nrog koj niam nkauj Zuag Paj nyob tom tsev twj ywm es koj yuav tuaj dab tsi no thiab? Kuv los, kuv niam nkauj Zuag Paj ces rov qab mus saib niam tais yawm txiv puag hauv zaj txwg zaj laug ces kuv tsis kam laus, kuv tab tom yuav tuaj mus tham hluas nkauj tuaj dhia peb caug na has. Koj tus Nuj Nplhaib thiab Nuj Yob, koj tus Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm ne Nuj Nplhaib, cas koj tsis nyob twj tom tsev puag koj tus Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm pw, koj tseem tuaj dab tsi ntawm no thiab? Ntsuag, koj tsis paub los? Kuv tus poj tau muam Nkauj Seej nws twb mus yuav Nuj Sis Lis lawm es koj tsis tau pom hauv movie dua li los? Ho kuv tus npawg Nuj Nplhaib no ces nws nrog nws tus tub tsov sib ntaus sib tua es nws ua txuj ci yuam kev mus tsoo Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm es nws thiaj tau tag sim neej es tam sim no nws thiaj tuaj ua nraug sib nyob tau ob nyuag hnub no xwb mas. Yog los mas. Nuj Yob thiab Nuj Nplhaib, Ntsuag, ua cas hnub no yog hnub dab tsi nej tuaj tham kuv na? Ntshe kuv zoo nkauj heev lawm pob. Lwm Dej, yeej yog mas. Twb yog hnub no peb cov yawg zaub yawg ntsuag no tuaj noj xiab 1 2020 no, peb tuaj txog no pom koj es peb thiaj li nrog koj hais lus na. Yog lawm mas, nej kav tsij mus noj peb caug tsam nej ncav tsis cuag hnub xiab 1 os. Yus yog ib tug ntxhais, yus yuav tsum rau siab ua paj ntaub, tsis txhob mus ua loj leeb thiab ua laib, yuav tsum ib tug neeg tsheej haj, tshwj xeeb. Nej xav puas yog li ntawd mas? Ua li los ces koj kav tsij rau siab ua paj ntaub, koj thiaj yog ib tug neeg tshwj xeeb thiab koj thiaj yog ib tug neeg tsheej haj. Es lig zog thiab ces peb yuav mus noj peb caug. Mus.